Tengki rika maiko agangen, Lieutenant Namkar Kunua. Iko aganatode sarangrangna chinga kal·ake budame ong·ja. Aganbo, aganbo, da·o aganbo. Chinga da·o maiba. Da·o officer-rang gimikan donga, knasongso. Chinga da·o maiba inquiry ka·bo. Tengkio chi kotaksaba dongja. Tengki rika dakmikrang gala. Mai dake biara? Da·ode Agaseginiko inquiry ka·bo. Na, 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 pump nosto. Ia pump-de dingtang donga. Pump-de dingtang, indiba tengki leak ong·ade, ide quality-osa pangchakamo. Oe. This has to be inquired. PHE department-ni ong·a, Jal Jeevan Mission-ni gimin SDO-chi complaint-ba ka·na lekka seemina ra·angjok. Nimina iaba contractor-ko angni mikkango ka·sata. FIR ka·na amenga, na·a name ka·aibo nimina bia agana angni complaint ka·na iani somoio. Indegimina chinga complaint-ba ka·jok. Angni bimung Jorhat M Sangma. Jorhat. Oe. Kali bimungko change nangengamo? Bimung change ka·na nangenga. Sab iako chinga dakatpana namgri. Chinga iako anga chitokani. Oe, iako anga name, mena angaba uijamo history-ko uijangaba, gausa nikchenga angni issue-ko. Anga iako skang sandiatchenga. Gipin songni manderang mamung issue dongjaode, gimikan ku·monga ong·ode, angade gipin uija. Indiba iako dakani ja·man suspension bridge-ni issue-ko anga resolve ka·a. Iako anga personally take up ka·gen. Indiba da·o ia da·o ia rama, ia gimikde da·o immediate matchangaiako. Indiba jebongkon angna seon·bo, aro ia contractor-ni issue-koba angna seon·bo. Iako anga engineer baksa gopa. Ramalgirioni, ia Melimona. PHE-naba anu gnanggri gari salanchade keninggo. Ramaon mai ong·gen. 70. 85. 85. 366. 366. 517. 517. Sing·bone. Iara what PHE mo? Oe. Tengki leak ong·enga. Oe. PHE ong·ja, ua JJM-ni. Oe ba. JJM-an, JJM PHE-ni department-ni kaman. Acha. Tengki leak ong·engamo? Oe. Night chowkidar dongjagimin, chingara ua chowkidar saksa sa·an me·asa. Bian pringode OPD somoide bian aroba OPD ticket see on·taigenok registration. So, anga biko 24/7 de anga biko waloba ka·atja. Oe, jakkalamja bikoba neng·takna on·na nanga. Uni giminsa, walo na·song chingkona iba de nikjawa indiba quarter-ode chinga dongaia. Joton ka·enga, indiba jebongko, iko baiki an·ching namdapatna man·gen, bisongna additional manpower-ko aro gipin support-ko on·na, anga iko review ka·a. No, iara songni gita aganenga ma ia project-na aganenga? Chinga ia songni gitaba network-ba dongja, current-ba dongja dakonga, iangai ba, iangai ba dakani, forest-ba dongja dake. Indegimina chingni Chengkurigre song manchani, chinga a·ding gittimde chi line-ba dongja. Indegimina sir ia photo alamala ka·ebna, nang·na mesokna gita chin ra·baa. Gima me ong·a bisongni project-ra? Sir, ianode bisongara pumping scheme, sir. Dakgiminbana da·o gita bini agana gita current-rang dongjaode, bisongna Solar-o man·jawa? Solar-ona. Na·simangnaba ia area-ni manderangnaba namen kusi ong·ani sal somoiba ong·a. Maina Chief Minister baksa da·alo Deputy Commissioner aro pilak officer-rang donga. Uni gimin sabarangde chanchingen aiao complain ka·damenga. Chief Minister-na iarangko aganenga. Da·alo Chief Minister-na aganjaode sana. Iako agano nanga pilakkon chinga salsani gisepo dingtangatna man·gen ine agancheng. Somoi nanggen. Skanggipa, na·simangni ia Melim Beekeeper, Area Beekeeper Society-ni gimin anga aganchengna. Maina ian, iako miksonge da·alo chinga ia biapona re·bachim. Iani da·alo proposal jekon submit ka·a, ia proposal-rang 100% complete ong·ja. Uni gimin ia proposal-o building grant-kosan seaia. Uni gimin ia building grant mangmangchide an·chingde visa bitchikode take ka·na man·jawa, process ka·na man·jawa. Uni gimin anga da·alo an·chingni industries officer-ko anga mol·molenga. Bia na·simangni society-ni member-rangming asonge detail-o gimikko poraiming, gimikko study ka·eming, building baksa mai mai machine-rangko nanggen. Aro ia machine baksa, iako package ka·na, bottle-rangko brena, working capital-rangko nanggen. Iarang gimikko bisong complete project proposal-ko tarie, angko Shillong-o grongkan. Anga Shillong-o officer-rang gimikko okame, anga na·simangna da·alo ku·chakenga. Ia beekeeping society-na anga chu·gimik building aro na·simang da·alo an·chingni agriculture aro industries aro dingtang dingtang department-ni through chinga da·alo bija bitchina mushroom Uandake an·chingni floriculture-na aro ia dingtang dingtang an·chingni bosturangko, gamchatgipa bosturangko, an·chingni jedako an·chingni game ge·e cha·giparangba iarangko dakeming, at least maiba namgniko man·gen. Da·alo ia miksonganio chinga dingtang dingtang da·alo mission program-ko dakenga. Ia mission mode program-oni apiculture chong·motan ia Bija jilani mo. Ia apiculture-ba ge·sa ong·a, mushroom-niba ge·sa ong·a, floriculture donga, te·brongniba an·chingni ia nokni maichim, jackfruit mission-ba donga. Indake chingni mission-rang bang·a. Iani gisepo angara area wise, cluster wise, society wise anga an·tangan ia gimikkode man·jawa, indiba selected area-o anga an·tangan jakko ra·e anga personal level-o anga dakchakna angni miksongani ba chanchiani donga. Mija, maiba o rama chotrongaha uako an·ching by-election-ni somoiode win-na man·jaha uni gimin. Iakoba tarina. PWD de, iako saba halo namgenko? PWD ni? Temporary gari chongipana, dal·gipana ong·jawa, gari chongipana tarieming, iko bak jokatgen. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtanggrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.